Til lukku til tín, til lukku til tín, til lukku, góði Palli. Til lukku til tín. Ja. Tú ert eitt yndisligt mál. Til lukku, Palli, við teimum 75 Takk fyri tað. ára degnum. Og vit verða noydd til at koronaheilsa. Ja, ja, tað má vera, hetta má vera heilsan her, ja. Ja. Og gott kvøld, øll somul. Og vælkomin til tiltakið Orð og tónar, sum Sprotin skipar fyri. Í samband við, at Jóhan Paul Joensen, professari, letur bókaverk í stovuni Sofu í Køki Komfýr av hondum. Tiltakið verður skipað soleiðis, at fyrst framføra Birita Adela og Jóanes Andreasen eitt verk. Síðani tosa eg og Jóhan Pauli um bókaverkið, og at enda framføra Birita Adela og Jóanes Andreasen enn eitt verk. Men vit byrja við Jóanes Andreasen og Birita Adela. Ger so væl. Vit fara at framføra úr operuni eftir Donizetti, L'elisir d'amore, Kærleiksdrykkurin. Og tað er ein opera, sum handlar um ein ungan mann, sum er forelskaður í eini kvinnu, og hann keypir ein kærleiksdrykk, sum skal fáa allar kvinnur at forelska seg uppi í sær. Og tá hetta so ikki eydnast, so endar hann við at geva upp og skriva undir upp á at fara í herin. Men tað vísir seg, at hendan unga kvinnan, sum hann var forelskaður uppi í, Adina, at hon var eisini góð við hann, og hon keypir so hesi pappírini og hesa undirskriftina aftur. Og nú stendur hon í endanum av operuni framman fyri honum og gevur honum hesi pappírini. Tak tey, nú ert tú frælsur. Prendi, per me sei libero. Ja, takk fyri tit bæði, fyri vakran sang og vakurt spæl. Og enn eina ferð, gott kvøld, Jón Pauli. Gott kvøld. Og enn eina ferð til lukku við degnum og til lukku við hesum her megnar bókaverki, sum tú hevur skrivað. Vit fara at gjøgnumganga nøkur, ella nema við nøkur viðurskiftir í bókini hjá tær. Hetta er eitt drúgt stórverk, 800 síður. Og vit fara at hava nakrar myndir eisini, og eg kundi hugsað mær at byrja við tí fyrstu, Jón Pauli. Nú ert tú 75 ár, og hetta er ein mynd úr Sørvági. Ert tú úr gomlu tíðini, ella ert tú úr tí nýggju tíðini? Eg vil siga, at tú spyrt meg um tað er gomlu tíð. Eg havi fingið um endan av tí gomlu tíðini og eri við inn í tí nýggju. Eg vil onkuntíð sagt tað fyrr, at fólk, sum eru 10 ár yngri enn eg, tey hava mist meginpartin av tí gomlu. Alt eftir hvar tú ert í Føroyum kortini. Tað kann vera ymiskt. So eg havi ein part av tí gomlu, eg minnist næstan, altso, at taka eitt nú máltíðirnar í húsinum, tað er tað sama, tá eg var smádrongur, sum tað var, sum Svabuck beskrivar tað í 1700 og beint ár 1800. So tað er tað sama, so, 82, ja. Akkurát tað sama, at tað til størsta tað sama, so nógv av tað sama eisini, og alt tað sum hevði við. Sjálvandi var okkurt var komið, tað var komið trolar, men nógv av tað sama var. At bygdarlívið var í nógvum førum tað sama, men sjálvandi moderniserað við tí nýggja, sum tíðin kom við. Barnaheimið hjá tær er, altso, myndin her, eg veit ikki um fólk, tey síggja hana, sær hana, men tað er hús við vinstru. Niðast í vinstra. Ja, við hoyggjhús í endanum. Og ein vindeyga í øðrum endanum. Her eri eg føddur, so sær út, tá eg var føddur. Ein deiliga sigandi og lýsandi mynd. Eg haldi, Sørvágur, Havsandin, hatta er nokk so, man sigur, halda Christian Madrazo sigur, at heimið hjá einum fólki, tað er ikki bara húsini, tað er næstan alt, øll bygdin, og her, tá eg hyggi at hesi myndini her, so síggi eg ein part av heiminum, mínum barnalandi, tað var eisini sandurin, sum síggja niðanfyri, kom í tankar nú. Her var tað ýðandi lív, tá eg var smádrongur. Og nú er onnur ting, sum upptaka fólk, so man sær eisini, her, man sær húsini, sum tað var upp til, onkur gomul hús, og so nógv av teimum nýggju, sum komu í 1900-talinum, í hasi myndini, so bankarnir úti, sum man sær. Hatta er ein bygd. Tú, Jón Pauli, tú hevur í hesum bókaverkinum eina rúgvusmikið tilfar, bæði um hús, men eisini um hvat er inni í húsunum, og fólk, sum eru í húsunum, og tú hevur kanska 1000 ára søgu, byggisøgu. Her er tað kanska Bjarni Stokklund, tú byggir á hansara bókaverk, Tey ferysku hús. Men tú hevur eitt mark, sum tú hevur sett til trýssini. Hví hevur tú sett tað markið? Nei, trýssini, altso, tað er, altso, fram til umleið 1960, tá er tað líka sum, man kann kalla tað føroyski arkitekturin hjá vanligum fólki. Tað er fólk, sum byggja, sum tey sjálv vildu. Tað er ikki arkitektar uppi í sjón, men tað er líka sum tað fólk, hann heldur uppat, tá begynna, tá koma arkitektarnir inn, tað fyrsta. Tað er onkur arkitektur var áðrenn, men so Palli Gregoriussen er, onkur var í Tvøroyri, onkur er, men teir teknaðu mest stórar bygningar, og onkur teknaði sethús, men tá begynna arkitektarnir eisini at fáa marknað, á sethúsamarknaðin. Og tá kemur alt av broytingin í, so, men áðrenn tað, so er tað faktiskt bara fýra húsatypur, sum eru vanligar. Ja, og tað skulu vit fara at tosa eitt sindur víðari um, tí at eitt er, hvaðani koma vit, og hvar eru vit, og hvar hava vit verið, og hvaðani fara vit, og tað, sum vit so enda við í trýssunum, tað kemur kanska í einum øðrum bókaverki, tað, ella hevur onkur annar. Ja, tað er líka sum tað sum aftan á trýss. Eg endi frá einfeldi til margfeldi, haldi eg. Tað er líka sum, taki lítið sindur av, vísi hvat er hent og so víðari, men tað er meira so, ikki so grundigt sum tað fyrsta. Tú segði, tú nevndi Bjarni Stokklund. Bjarni Stokklund er tann, sum skrivar mest um tað elsta, men tað sum aftan á 1900, tað er líka sum mítt egna. Tað er títt egna, ja. Tú hevur høvuðsdentin á 1900-talið. Ja, og so hitt, men hann er so mikið vesentligur, má hava hann við. Ja. Tú, tað fyrsta húsið, sum vit hava í Føroyum, tað er Langhúsið, tað er víkingahúsið, og tað er eitt hús, sum landnáms-, ella búreisingarnir komu við. Vit kenna tað kanska, vit hava útgrivið á Toftanes í Leirvík, og man sær tað í Kvívík, man sær tað nógv aðrastaðni í Føroyum. Hetta her er hvat? Hatta er húsið frá víkingatíðini, sum tey so høvdu við sær, altso. Vit vita ikki akkurát hvussu, men tað síggja nakað út sum hatta her, sum hatta er Regin Debes teknað tað, frá, sum eitt dømi úr Toftanesi. Og tað har so sá húsini út í fyrstuni. Ja. So tað var, og tað var eitt rúm. Eitt stórt rúm. Eitt stórt rúm við langeldinum í miðjuni, og so høvdu tey bríkar rundan um, hvar tey svóvu. Eg haldi ikki, koyggjurnar vóru ikki komnar. Tey svóvu á bríkum, og ella hvar, hvussu tey hava sovið, tað veit eg ikki. Summi meina, at tey hava leysar sangir, sum tey fluttu, alt eftir hvussu tørvur er. Men altso, tað veit man ikki ordiliga, hvussu tað er. Nei. Og so høvdu tey fjós í ein enda ofta eisini. Og fjós í endan, ja. Ja. Og hetta eru stór hús, tey eru upp í 25 metrar til longdar. Ja, ja, tað er øgiliga, øgiliga stór, ja. Og hetta er kanska tann stóra familjan við hesum her 25, 30 fólkum, sum búgva inni í hesum her. Hesi húsini finna vit í Hetlandi, Føroyum, Íslandi, Norra, allastaðni. Norra, Grønlandi. Ja, eisini Grønlandi, ja. Eisini Grønlandi. So hetta er ein typisk hús, sum norðbúgvin hevði við sær. Men vit fara frá hesum her stóra skálanum til tað húsið, sum vit kenna mest. Ja, hatta er tað húsið, tað er húsið, tað er ein yvirgongd frá hesum her, frá hesum víkingahúsum til hesi húsini, sum arkeologar ella fornfrøðingar kanska finna tað. Tað er ikki so øgiliga lýst, at Bjarni Stokklund, tann frægasti, lýsti tað. Og tað fyrsta av hesum húsum, tað er bara ein, tað er stova. Tað vil siga, at langhúsið verður minkað niður til eina stovu. Ja, tað var, eg veit, tað var, hon var rímiliga stór, men tað er ein stova við, og tað fyrsta hildu, at tað var ein, at húsini vóru, so at viss man hyggur eftir, so trýr man, tað er gróthús. Ja, so er sum ein grótrúgva, ja. Ja, ein grótrúgva, men í roynd og veru er tað ein stavbygningur við, altso, sum er innan fyri grót uttan á, tí man, tað tillagar so Føroyum, at man fyri uttan á var grót. Og til roykstovan. Og tað sum er, tað sum, hasi húsini koma faktiskt eisini frá eini europeiskari ávirkan. Tú fært tað sama, tú fært brøstina í, og so fært út í millum skins og hold, ella skins og hold millum stavs og veggja, har fært tú tær koyggjurnar. Og so tú fært rúm, og fólk sova úti við har vanliga, og í roykstovuni, at tú kundi hava song eisini. Og tað rúmið, har bæði búði tú, arbeiddi tú og svavst, har var alt inni har, einum rúmi. Í einum rúmi. Ja. Og tú fletti inn har? Fletti inn har, og tað var moldgólv. Og tað var moldgólv. Og ofta var fjós kanska við síðuna av, og so hvar tú hevði fenaðin. Ja, onkuntíð sær man, at bæði fólk og fæ høvdu felags inngongd. Ja, ja, tað var nokk so leingi, altso, tú fert inn gjøgnum tað sama. Inn gjøgnum sama hurð. Tað var ikki so stórur munur á, altso, tey livdu í einari symbiosu, djórini góvu hita, altso, so tað var ikki tað at hugsa um, men sjálvandi tað luktaði inni har. Tað luktaði inni har, ja, ja. Og allíkavæl kunnu vit rokna við, at føroyingurin hevur búð í einum slíkum húsum, bæði størri og minni, í fleiri hundrað ár. Líka, ja, ja, líka upp til 1900. Líka upp til, eg veit ikki nær. Ja, so tað húsini útviklaðu seg sindur, tað bleiv fínari og fínari. Tað hevur altíð verið onkur. Men so, men typan er tað størsta tað sama. Og so kemur tað næsta, tú hevur roykstovuna, so eg veit ikki nær, hvar 1700-talið, og so fært tú nýtt, og tað er eisini ávirkan uttanfrá, so fært tú eina glasstovu. Eina glasstovu. Og tað er tí tað vindeyga inni, og so kemur hon afturat. Men tað var ikki øll, tað var ikki øll sum høvdu, tað var heilt langt upp í tíðina, tað var bara roykstova. Ja, og roykstovan hevði bara ljóðaran til ljós. Bara ljós, tað var myrkt inni. Tað var myrkt inni. Og tað einasta ljós sum kom gjøgnum hurðina, men í glasstovuni fært tú ein lítlan vegg við nøkrum fáum vindeygum í. Og tað var eitt, sum man sigur, representativt rúm, hvar tú brúkti til gestir, og hvar tú hevði ofta hevði tú eina fína song, men annars koyggju, tú svavst, tað var tað sama, tað var ikki bara til stova, tað var líka til at sova í eisini. Ja, og tað var glasstova, tí at tað var glasrútur í. Ja, og tað var tað fína stova, at tú kundi bjóða gestirnar inn eisini. Men tú svavst mitt á gólvinum, so tað er ofta ein vanlig song har, inni har eisini. Tað er ein søga av Skarði, hon er umleið 1800. Tá søgdu tey, at tað vóru nakrar tríggjar kreisir har, og tað var bara ein rútur á Skarði, og tað var ein hundur, sum æt rútur. Annars var tað, ja, ja, ljóðarin til ljós kom ígjøgnum. Ja, tað var tað vanliga. Men tú, var ikki skit inni? Skit, tað var sjálvandi, tað var ikki vatn inni. Nei, eg hugsi, tú mást bera vatn, so, og fólk, tað, hugsa kanska ikki, tá skit, nei, eg hugsi skit, tá ið tú hevur ein etnologiskan vinkul til alt tað sum tú skrivar, tað mesta, tú ert etnologur. Ja. Mary Douglas, hon skrivar Purity and Danger, at reinligheit er mentanar Jú, jú, men altso, tað er spurning, altso, Lortur er altíð kulturelt definerað, ella hvat er skitið ella ikki, tað liggur í høvdinum, líka so nógv sum tað liggur í uttanfyri, ja. Ja. Og tað var, her var moldgólv og sót inni, og fólk høvdu ikki vatn inni, fólk høvdu ikki tíð at vaska sær. Tað var ikki møguleiki fyri so, at okkara fólk, tað var skit. Eftir okkara forhold? Ja, ja, ja. Ja. Men tey hava uppfatað so, tað er slett ikki sikkurt. Nei. Men øll vóru í einum rúmi, og har arbeiddi tú, og har svavst tú, har fletti tú, fletti tú, og matur bleiv gjørdur inni har, og tú bleiv bundið og vevað, og tú bleiv sovið. Ja, hvar svóvu tey? Tey svóvu úti við, altso. Tað sum er, er at húsini fingu brjóst, altso. Ja. Til, sum siga, veggur, altso, ikki brjóst á konufólki, men brjóst í húsinum. Og har var holur í, tað var nokk so týðiligt, at tað er ein partur sum kemur frá Europa inn her, so kundu tey sova aftan fyri veggirnar her. Og her var pláss í koyggjuseng. Tað var tað vanliga. Og tað kemur nokk so tíðliga. Men tað var bara, tað var tað rímiliga fín hús. Tað var eisini hús, sum ikki høvdu brjóst, sum bara høvdu grótveggin, og tey húsini, her mátti hava seingjarskap sín. Ja, men tað var onkrar aðrar myndir. Ja. Her er ein mynd av einari roykstovu. Ja. Og her síggja vit, at har stendur ein kálvur inni í roykstovuni. Kálvur stendur, og tú sært opið inn í fjósið. Opið inn í fjósið, ja. So tætt var sambandið. So tætt var, og kálvar og hønur og alt, tað var inni her eisini, og seyður og hundar sjálvandi. Ja. Og tað, so her er verið arbeitt, her rokkar alt inni eisini, her rokkar alt inni, ja. Sum tú kanst brúka. Og køksamboð eisini. Ja. Her er ein tekning av einari, eg veit ikki, um eg skal kalla fyri einari fátækari smátt, og so er tað nøkur nýggj hús, størri hús. Ja, tann tekning, hann teknar sum Daniel Brun teknaði eina ferð, hann, beint um 1800. Tá sært tú, her begynna tey nýggju húsini at koma inn, og tú hevur bæði tey gomlu og tey nýggju húsini, sum er í einari tekning. Og her vóru nakrar kroysur, ein í Miðvági sum hjá Sillu, og onkur í Trongisvági eisini, sum var her. Ja, og tað er so kroysurnar. Tað er kroysurnar, ja. Og tað er øgiliga sjáldan, at vit síggja inn í hasar kroysurnar her, men sum tú sigur, hjá sær her í Miðvági, Sillu, her er ein mynd tikin. Ja. Eg kenni. Hatta er í Miðvági, og hasi húsini, tú sært, her er einki brjóst. Tað er bara eitt grótveggirnir, og her mátti eg hava songin, tí tað var ikki pláss til koyggju. Tað sum er interessant við hasum, akkurát hasum kroysunum, tað er at nokk so leingi so trúðu teir, Daniel Brun og teir, at føroysk hús vóru ment út frá ein sovorðnum kroysu til træhús. Men Bjarni Stokklund, hann vísir, at hasi húsini hava, hatta er bara neyðbygningar, sum fólk hava bygt út, ikki høvdu nakað annað, so hatta er einki við sjálva menningina at gera. Hatta er ikki gamalt føroyskt hús, hatta er ikki gamalt føroyskt hús, hatta er bara nakað, sum er gjørt út, ikki høvdu møguleika fyri øðrum. Nei. Men her er so bara eitt lítið rúm, eitt rúm, og her svóvu tey alt inni. Og her er einki brjóst, her er bara lagar við grótvegg. Ja. So kom hann, her er kalt inni, og tað með grúgv, og einki ljós inni. Og ein stór song, og ein stór song, og so. Og her er so sikkurt øll ligið uppi í. Tað er nokk verið onkur onnur song eisini, her er nógv fólk, so tað má, ja, her eru fleiri fólk, ja. Ja. So, men tað var ikki nógv av hasum húsunum. Tað var ikki nógv sovorðin. Nei, nei, nei. Nei. Men hatta her er tey húsini, sum vit føroyingar hava búð í, kanska, ikki akkurát hatta her, men roykstovan og glasstovan í fleiri hundrað ár. Ja, tey húsini, sum tey búðu í, og heilt upp, eg haldi, tað seinasta, sum var bygt um, tá tað kemur til 1900, áðrenn tað, tá var tað gomlu húsið ikki bygt meir. Nei. Tá kemur tað nýggja húsið. Tá kemur tað nýggja húsið. Ja. Og tað flytur okkum til, at vit fara frá teimum gomlu roykstovunum og glasstovunum til hetta her húsið her. Ja, hatta er, hasi húsini, hasi hús, viss meg minnist, so er tað Selatrað. Hatta er ein hús, sum er reist har, viss man leggur merki til tað. Hatta, akkurát, hatta er ein typisk, tað er fyrsta av teimum húsunum, sum koma. Tú hevur lagað grund, og har laga fólk ofta, fingu fólk hjálp til, og so hevur tú eina miðhædd og eitt loft og flattak í hesum húsunum. So hatta er eitt øgiliga vanligt føroyskt hús, sum tað er, sum smiðin, og smiðin dugdi uttan, at tað visti akkurát, hvat tað vildi gera. Men tú, Paul, hetta húsið er, hetta er áðrenn uttanfrá, er ikki tað? Jú, jú, hesi húsini, tú hevur akkurát somu hús. Hatta, tá kemur til, um ta tíðina, so hevur tú akkurát størsta innrætning við tveimum stovum, kamari og einum køki og so lofti. Tú finnur næstan líka hús í Danmark, í Norra, og í Norra er tað næstan eksakt líka sum tað føroysku. Ja, norðmenn kalla tað fyri mittpipehúsini, altso, og tað er mittpipa á norskum, tað er skorstein, hann stendur mitt í, og tað er innrættað rundan um skorstein, og hevur næstan tað somu í Danmark. Munurin ber til, at Danmark er tað gjørt av fiðilgróti ella múrstein. Múrstein. Men húsini eru, altso, idein ella í húsinum er tað sama. Ja, mittpípuhúsið. Mittpípuhúsið, tað er ein skorstein mitt upp gjøgnum. Og so hevur tú fýra rúm, so er miðhæddin býtt í fýra, og har hevur tú stovur, har er helvtin av køk og gongd og ofta eitt lítið kamar eisini. Og tað er akkurát tað sama. Tað er líkast, næstan identiskt. Og tað er komið har til tað. Og hatta er ein, og nógvar íbúðir líktust eisini. Ja, sovorðið har. Her er ein húsarekkja í Havn, og so eru nøkur bygd hús, eg veit ikki akkurát hvussu týðiligt tað sær. Men hatta er akkurát tey somu húsini, og øll eru meira ella minni líka. Onkur kunnu vera størri, onkur kunnu vera minni. Men tá tað er innflutt, og tað er øgiliga ópraktiskt við øllum hasum her fýra smáu rúmunum. Men føroyingurin hevur á ein ella annan máta tikið tað til sín, tí at tað gevur meining, ella hvat? Nei, altso, eg veit ikki, men tað koma til Føroyar tá, og tað er nokk so interessant í fyrstuni, tey fyrstu húsini komu, tey kundu verið, summi vóru eitt sindur longri, og tað kundi til dømis eitt spískamar, eitt spískamar kundi verið ein bjálkabreidd av til stovuna, køkini, men eftir hondini so standardiseraði tað so, at spískamar var horn í køkini. Horn í køkini. Og tað kundi vera ymiskt, og trappurnar vóru kanska upp á loft úr køkini, tað síðsta var gongin. Tað var standardiserað meira ella minni eftir hondini. Men tað var ikki allir føroyingar, sum vóru nøgdir við tað her. Millum annað Torgeir opponerar lítið móti, hann vil heldur hava, at føroyingar byggja hús, sum hava røtur í tí gomlu byggisiðvenjuni. Ja, men Torgeir, altso, Torgeir er yvirhøvur ein øgiliga interessantur arkitektur, maður, sum er skilførur, og hann meinar, at hann er faktiskt ímóti, at føroyingar yvirtóku hasi húsini her. Ja. Hann vildi, tí hann meinar, at hatta er nakað fremmant, sum kemur inn og við stovu, at, altso, føroyingar fingu tvær stovur, sum teir ikki brúktu, og ein køk, sum teir fylt, sum teir bara sótu í, og so, at tað var óbrúkligt nakað av tí. Og hann vildi, hann meinti, hann er ikki romantiskur, meinar, hann meinar, at mann skuldi brúkt, útviklað tey gomlu húsini til eitt moderna hús. Ja. Og tað sum hann, nógv av tí sum hann sigur tá um fyrstu tjúgunum og tretivunum, tað er næstan at koma í okkara tíð. Tað er næstan at koma í okkara tíð. Altso, ta idein, hann er øgiliga modernaður. Tí nú sigur, brúkar tú aldri rúm, og tú, stovan var væl pynt fyri tað mesta. Ja, vit venda aftur. Hetta her er tann mest, kann man siga, ikoniska húsarekkjan av hasum her húsaslagnum, at tað er Ja, at húsini, hasi húsini burdu verið friðað og varðveitt. Hatta er skipararekkjan í Porkeri, hvar tú sært øll húsini líka, men øll hava trimpil og kvist. Trimpilin til tað pettið frá vindan. Man sær, tað er trimpil til hægri frá vindan upp. Hægri frá vindan upp eftir, ja. Ja, so hatta er hús sum vóru vanligt. Og eg haldi, tey, altso, ja, hatta bleiv, vit veit ikki um tey síðstu 30, eg veit ikki, hvat tað er bygt, men tað var bygt upp í hálvtrýssini, hetta húsini. Og áðrenn við. Hatta er sovorðin ikon næstan í føroyskri húsabygging. Her er ein tekning av hesum her, og vit síggja tað, at húsið er innrættað í øgiliga nógv smá rúm. Her er køkur, og her er stova, og her er kamar, og uppi í loftinum er kanska tvey rúm, ella? Ja, tvey rúm, og ofta innrættað loftið seint. Og loftið bleiv seint innrættað. Ja, tey svóvu uppi í loftinum, men vanliga var tað tvey rúm, og tað eina var hjúnarúm vanliga, og hitt var klovi til tvey rúm, so tað vóru trý kamar til samans, og ofta svóvu fólk úti á loftinum eisini, tað var nokk so vanligt. Og tann einasta longur undir, so tað her er trimpil, og so er tað seinna tað øgiliga fín hús við trimpil og kvisti. Og kvisti. Ja. Men tað, í hesum smáu húsunum vóru kanska stórar familjur. Ja, ja, tað búðu nógv fólk í teimum. Ja. Og tað er eitt annað sum er idé, at eg sigi, húsini eru, tað er, alt liggur, alt er ein hugskot, tað er idé í einum húsi. Tey gomlu húsini, har svóvu fólk altíð í sama rúmi, ja. Tað sum tendensin begynnar longu í teimum fyrstu hús, hvar at tað kemur meira ella minni privatlív. Altso, eingin svav einsamallur. Og í hesum her húsunum her, viss tað er, nei, viss tað er, men tíggju fólk. Privatlív mótsett fólk uttanfrá. Uttanfrá, ja. Ja, familjan, ja, nei, nei, í song, eingin, tað var ikki pláss til, øll svóvu. Tað var ikki song upp á fólk. Nei. Tað var tað ikki, eg haldi, eg roknaði út, eg haldi 1,6 ella 1,8 upp á fólki. So at tey svóvu uppi í loftinum, men, og, altso, Tað var, fólkið var ikki longur saman við, viss tú kom fremmand fólk inn, so svóvu tey ikki í sama rúmi sum øll hini vóru. Tað var bara loftinum, burtursæð frá tí eina kamarinum við síðuna av, hvar ið var gestakamar. Har kom at sova. So tað her vísir, at privatlívið begynnar tá, hjá fólki. Ja, og eitt av tí, sum tú nevndi, Jan, Torgar vildi hava, tað var, at vit skuldu hava støði í tí gamla Ja, hann vildi hava byggiventanini, og har vildi hann millum annað hava eitt, at tað stóra alrúmið, køkur, alrúmið skuldi vera stórt. Ja, hann vildi stórt, hann vildi faktiskt hava tað sum, hann vildi hava køk og eina stovu saman. Saman. So kundi man hava eina lítla stovu sum man vildi, men tað behøvdist næstan ikki. Nei. Og nú ert tú, ja, fingið samtalukøkk. Ja. Og eingin snakkar saman, tí at vit hyggja á teldum og alt tað har. Ja, ja, men alt tað, men hann er faktiskt nokk so, hann er ikki, hann er fornuftigur, hann vil bara tikið støði í tí, men tað var ikki at gera. Fólk høvdu tikið hasi húsini til sín, hasi her, sum nú koma aftan á. Eg haldi, at tey begynna at koma tá síðst í 1800-talinum, ella aftan á fríhandilin, ta tíðina. Og fólk í dag uppfatta hasi húsini sum líka so føroysk sum hini. Ja, og í øllum hesum smáu rúmunum her, við fólki inni, so var eitt rúm, sum tú hevur skrivað um fyrr, og sum tú eisini viðger í bókaverkinum hjá tær, tað er dagligstovan, der aldrig blev brugt. Ja. Tað er rúm, sum Tað er rúm, altso, viss tú tekur hesi húsini her, ja. Ja. Viss tú ta, og so at hann fyri, so, eitt hús kemur seinni, tað er hesin kassin. Hann var ofta innrættaður á sama, miðhæddin var næstan tað sama, nógvum førum, altso, akkurát tað sama. Altso, eitt stovu og køkur og so kanska gongd, tí tað behøvist ikki kamar her. Men so kemur stovan. Og stovan, fólk høvdu tvær stovur, tú, eina, og vanliga brúkar tú orðið dagligstova og spísistova. Men so kundi kanska uttarastova, fínastova og, ja. Og tað, og eftir hvør ættar lógu í. Og her var tað soleiðis at spísistovan, sum fólk kalla, hon kundi gott vera brúkt til eitt ella annað, altso, men hin eina stovan, dagligstovan, viss tey høvdu møblar í henni. Tað var ikki alt tey høvdu. Tey ofta kallað, sum kallað fyri tóma stova. Hon bleiv ongantíð innrættað, so brúkti, so, kundi brúkast sovukamar. So eina ferð bleiv tað, kundi brúkast til tað. Og tað sum er stuttligt í hasum her, at hatta er ikki bara galdandi, men hatta er ikki bara føroyingar, hatta er galdandi eisini. Og eg veit, í Svøríki var tað so eisini, at sjálvt fátæk fólk, tey vildu so øgiliga fegin hava eina stovu afturat, og tí vanligu stovu, og hon stóð eisini fínt. Tað svóv ikki í henni, so tað bleiv trokað eisini har í køkinum, so føroyingarnir ikki vóru býttir har niðri. Tað, nei, so var tendensurin, tað var øgiliga viktigt at hava okkurt fínt, men tað eru vit farin frá í dag. Er tað ein stova, sum tú brúkti til at umboða? Ja, umboða, tá gestir komu, og tá jólum og so. Jólum. Og tað er precis, føroyingar fingu, tá føroyingar fáa eina sunnudagsmentan. Ja. Hvar tað kanska kundi sita í stovuni sunnudag ella høgtíðina, ella tá gestir komu. Nei, eg eri eisini so mikið gamal. Eg hevði ommu, sum eisini hevði eina dagligstovu, sum har hurðin var aftur. Ja, eg minnist, gerandisdagar. Nei, tá eg savnaði tilfar, nei, altso, tilfar sum brúktist, út í ferðast um landið, tá hendi tað, at fólk vóru blíð í sekkinum á stovuni, og so var altíð ein køld stova, og har sat man einsamallur inni til man er. So var tað yvirhøvur. Ja, men tað er kanska eitt sindur ópraktiskt, tá ið tú hevur fleiri rúm, og tú hevur eitt rúm, sum tú ikki brúkar, altso, ja, men fært ikki nýtsluna av húsinum. Ja, so er tað stovurnar, sum ymiskar, tað er bygd, og í Havn høvdu øgiliga fína stovu við klaver og øllum sovorðnum og málning, og tað var so kemur inn har. Tað havi eg roynt at lýst eisini hvat, nokk so detaljerað hvat var inni í stovuni hjá fólki. Ja, tú hevur viðgjørt gardinur, urtapottar og møblar. Og møblar, og tað er ikki hvørt rúm fyri seg, hvørt rúm, ja. So at tú fert heilt niður í at høvdu byttubonk, har tað sett, og tað gomlu húsið, har settu vatn inn, og illa fingu vatn innlagt, og so. Ja. Her hendir øgiliga nógv alla ta tíðina í húsinum. So at tað er bókaverkið hjá tær, tað er ein gullgrúpa at fara at leita í, viss tú vil hava onkra, finna onkra smálutir. Ja, ja, eg tú kanst leita í, altso, kanst spyrja hvat tú hugsar um, sum tað er at finna. Ja. Dagligstova, men tú, køkurin, tú hevur bókatitlin hjá tær, tað er í, hvat sigur eg, ja, í stovuni sofa og í køki komfýr. Og tað er úr songini um stóra røkkin spann. Ja. Er tað sovorðin køk sum hon droymir út? Ja, altso, tá hon stendur í rokstovuni við røkkinum, droymir hon um ein sovorðnan køk? Køkan í fyrstuni, tað var vanlig komfýr, ein stoypjørnskomfýr, ein svartur komfýr sum tey høvdu, og so høvdu tey vask, og sjálvt í teimum nýggju húsunum sum tey bygdu tá, tá var ikki vatn innlagt fyrr enn seinni nógv ofta. høvdu eitt trævask, og tað kundi høvdu vask, so kundi vatn kundi fara út, sjálvt um ikki kom inn. Á, ja. Men so er tað, tú fært, so kemur køkurin, og so kemur tað at koma, eg haldi, tað í beint, og hatta annar myndin her, hatta er ein fínur køkur, hatta er AK-komfýr, tað var jú líka sum toppurin av, á, ja, av øllum, og Ja, tað er ein kolkomfýr, ein gasskomfýr, nei, hatta er AK-komfýr, kokskomfýr, hatta er tað allarfínasta, sum kundi fáa, tað var ein AK-komfýr. Og eisini tað nýtt, tað sum kemur inn, altso, fyrr var húsini, roykstøvurnar vóru ikki málaðir, so bliva húsini málaðir, stovurnar vóru málaðar, tapetseraðar, alt tað, tað royni eg at lýsa, eisini sum kemur inn her. Og so koma forskellig stílelement inn, eitt nú, sum málarar, so, eitt sum kallað fyri eikimáling ella áring. Á, ja. Og tað sært tú, altso, her hurðin, daman situr her, hvar tú sært, á, ja, og skápshurðarnar. Skápshurðarnar. Og hatta kundu heilir veggir, hálvir veggir var áraður. Og til ein, haldi Thomas Michael Smith lýsti tað øgiliga væl í síni málarabók, at tú kemur inn og tað er fleiri hús, og tað er við at fara, kanska tað er onkustaðni eftir. Tað er so øgiliga, so reint stilistiskt er, ella, kunst, er tað nógv sovorðin ting sum eru í húsinum tá. Tú, nú situr ein kona inni í køkini her, og tað er so eingin við klokkur her, viss tú ikki sært ein kona her, men var tað konudomeni køkurin? Ok, alt køkur, ja, so, ja, konurnar áttu køkin, men menn, tað sótu øll inni her. Tað sótu øll inni her, men øll amboðini og alt tað sum tú hevur her, alt var inni her, har var vask, har var komfýrur, og har var tað, alt tú hevði brúk fyri. Var tað konan sum stóð fyri? Ja, sjálvandi, altso, samfelagið inntil, tað var tað konan sum stýrdi øllum. Og tað var so kanska maðurin kundi hava steikið í ovninum sunnudag. Tað var sjálvandi. Teir dugdu onkrir at gera mat? So, ja, ja, tað, konan var móð, so kundi tað gera tað. Tað er altíð verið ymiskt, sum tað duga til. Men onkur sigur, at konan átti køkin og maðurin átti kjallaran. Nei, konan, nei, maðurin átti kjallin. Kjallin og kjallarin, maðurin átti kjallaran. Ja. Tað var, hann var hansara, altso, kjallarin átti maðurin. Har skuldi ikki blandast. Tað var líka sum hansara domeni. Tað var hansara, ja, ja, man cave, mannahola, ja, ja, sum vit kalla tað, ja. Øll mugu hava okkurt stað at krógva seg og vera í, altso. Ja. Tað var illa kláraði tað seg ikki. Men kjallarin var ofta, og líka á sama máta sum í nógvum førum, so var kúgvin hoyrdi til konuna, so hoyrdi seyðurin til mannin. So tað var konan sum tók sær av kúnni, hon mjólkaði kúnna. Ja, og tað var so vítt í summum førum, at viss tað maðurin skuldi, viss tað var kjøt, so var maðurin úti í kjallara, kjøt, ikki kona. Ikki kona. Nei. Men viss tað var mjólk, so fór kona eftir. Tað var kona. Ja, mjólk var kona. Ja, tað var, so tað var nokk so. Og kovin var hjá konuni. Har var maðurin einki at gera. Har var einki at gera. Víst skal vera. Ja, so tað var, tað var bara kjallarin, hann skuldi fara í. Tað var kynsuppbýtt á tann mátan. Ja, so tað er altíð okkurt uppbýtt. Men tú sigur, at onkrir menn dugdu at gera mat, tað mátti væl, altso, ja, nógvir menn vóru sjómenn, og tað vóru kokkar umborð, so onkur mátti kunna, kann man siga, tikið hond í køkinum. Jú, jú, tað er so ymiskt, summi dugdu betur, summi aðrir, tað er so. Eisini hvussu konur, um tað vilja lova tað. Ja, tú fortaldi mær eina søgu einaferð um, at ein gjørdi døgurða, og so spurdi hon: "Dugir tú tað her?" "Ja, men." Á, ja, men tað var ein maður, sum kom at vitja verdóttrina hjá sær einaferð, og so skuldi hon koyra burtur av fiski. Á, ja. Hon dugdi ikki. So verpápi hennara, hann, so misti hann tolið, so leyp hann upp og við eitt sveyð og dreg, so hann skrallaði fiskin og hvørt av, so sigur hann: "Dugir tú hatta her?" "Ja, men so, viss tú talar fyri konuni, so veit eg ikki, hvat eg geri við teg." Hann dugdi tað, men hann brúkti tað ikki. Hann brúkti ikki. Nei. So var tað so. Tað, ja, so har tað altíð verið spæl millum fólk. Ja, ja, ja. Tú, og í einum øðrum rúmi, sum í sanginum, sofu, ella tey høvdu, hvat? Tey høvdu ottoman. Ja, ottoman, men altso, tað er tvey ting, tað, altso, sofan, tað var eitt ideal, tað var tað møbilið, sum tað var í fínu stovu, í dagligsstovuni. Hon var pluss, hon kundi vera grøn, og so høvdu tey eina, tveir stólar og eitt blankt polerað borð, og so forskellige uppsatsar, sum tey høvdu bíløt, ja, at tað var, og teppi undir. Tað var tað øgiliga fína, men har slapp ongantíð inn, bara jólum kanska. Á, ja. Men í hinari stovuni, har kundi, og so tann mest vanliga, tað var divanurin. Divan. Kundi hava tveir, ein divan í hvørjari stovu, men í spísistovuni lá ein van, kann man siga, slanga sær á, og sum man sigur, spekka sær, liggja inni har, og tað var tað. Men so var tað, so høvdu teir onnur ting, ottoman, chaiselong, altso, alt eftir hvussu fína. Ja, tað er Havnini, viss fólk í Havnini, viss, sum er fínari fólk, tey høvdu meira útviklað enn í bygd. Har var divanur tað vanliga, so undir stovuni. Hann her sær út til at vera fínasta slagnum, hon hevur, situr sum ein sjónvarpsstólur, ja, ja, soleiðis. Hatta er so. Við rygglen. Ja, hatta er so øgiliga fínt, hatta er. So ein pen dama situr her. Liggur her. Jú, tað var so, sum høvdu eitt ella annað, so sindur ymiskt, hvussu høvdu tað. Í Havnini var borgarliga heimin, kanska Tvøroyri og aðrastaðni, høvdu fínari, tað sigur seg sjálvt, tey høvdu kunnað størri úrval. Avloysti divanin, ella heldur tú, bonkin í roksstovuni? So, nei, divanurin, ja, men tú hevði ikki bara, í vanligum køkum hevði tú eisini bonk. Tú hevði bonk. Halló, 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 men divanurin var tað líka sum. Og tú hevði bonk í køkinum? Ja, eisini í nýggju húsinum. Eisini í nýggju húsinum, ja. Hvar tú kundi slanga, so hann var akkurát so tú kundi liggja har, men viss tú skuldi hava ein middagslúr, so kundi tú eisini brúka divanin til ein eyka song, viss tað skuldi vera. Men man royndi sum minst møguligt at brúka stovurnar, at standa penar. Men í bókaverkinum hjá tær, Jan Pauli, her, sum sagt, tú fert í gjøgnum øgiliga nógv viðurskiftir og í gjøgnum øll rúmini, men tú nemur eisini við ta fólkalívsfrøðiliga, etnologiska vinkulin, at heimið er ikki bert, tað er ikki bara rúm og veggir og tak, altso, tað er alt tað sum er inni, sum tú fer í holt við. Og tað er eisini fólkini sum eru inni, sum skapa heimið. Ja, ja, men eitt heim er kenslur, ja. Fólk knýta seg ikki bara, tey knýta seg til húsini hjá sær, heimið hjá sær, men eisini tingini sum eru inni. Tey eru eym um tað. Og tingini umboða, tey umboða, so tú hevur sæð, flest høvdu koppastel sum var brúkt til fínt, og so er tað krúss og til dagligt og so víðari. Og royndi at fáa sær alt nakað sum man kundi brúka, altso, tað at representativitetur og vera representabelt, tað var øgiliga viktigt. Eg haldi, tað var nokk meira viktigt fyri eina, ta generatiónina, hvat sum frá 1900 inn í dag, og í dag hugsar tú ikki so nógv um tað. Tú skuldi, tú skuldi vísa, at tú hevði, tað var heilt ítøkiligt, at tú hevði koppastel, og tú sat pent við dúk á borðinum, og alt tað kemur, tá, dúk á borðinum, gardinur, altso, hetta her, hesa fína, altso, man sigur, tað sum eg kalla, ella er kallað fyri tann borgarliga kulturin, kemur at sita til borðs og so víðari, og eta fínt og eta fínt, ja. Og tað kemur, hongur alt saman. Eg plagi at siga, at gardinur og urtapottar og súltutoy og sós, tað hongur alt saman. Tað hoyrir til eina bestemta menta sum kemur tá. Og so eftir hondini blívur okkurt alla menta. Og ja, tað er, og í onkrum av hinum myndunum sóu vit av sovorðnum gomlum, sovorðnum her føroysku húsum, har var ein garður, ein urtagarður frammanfyri, og tað minnir meg um, at Símun Hansen, okkara kæri fólkalívsfrøðingur í Klaksvík, hann skrivar, at tann fyrsti urtagarðurin, ella, ja, í Klaksvík, hann var, tað var danski læknar sum komu við honum, hann var í læknahúsinum, ella doktargarðurin. Ja. Og hann sigur so nokk so spokskt, at hetta var tann fyrsta royndin hjá læknunum at vekja ans hjá norðoyingum, klaksvíkingum, fyri øðrum, fyri tí vakra, og vekja ans fyri øðrum enn tí sum kundi etast. Simpelthen. Og man var bara upptikin av tí, man kundi eta, ikki av tí, sum man kundi pynta. Men her, í hesum húsinum, her hevur tú pyntað. Jú, men tað kemur, altso, tað kemur, altso, tú veit, altso, prestarnir høvdu nokk so tíðliga urtagarð, teir høvdu plantur og ber, altso, og nógv ber og tað eru runnar sum koma, tað kemur við prestunum, og so kom 19., so kemur tað meir og meir og meir, serliga í Havnini, ja, tað er rúgva í Havnini, og tú fært eisini hvar, og konufólkið ganga út um sunnudag og spæla krokett, sum siga, ella annað, og tú fært altso eitt útilív eisini tá, so langt sum tú kanst. So tað kemur altso inn, og seinni, tá tú fyri 1900, omma mín, for eksempel, sum tey sum giftust í 1915 og so, tey hava nógv, hava urtagarð, og tey hava øgiliga fínar urtagarðar. Tað kemur tann tíðin tá. Tað kemur, tað hoyrir við, altso, við dúkar og havar og alt hongur saman. Tú, vit fara víðari til eitt annað evni. Og sum etnologur, so kann man ikki vera bangin fyri at fara í holt við øll, kann man siga, lívsins mannaviðurskiftir. Og eg havi lisið ótrúliga nógvar undarligar greinar, síðan eg hevði teg sum lærara. Eitt var, eg haldi titlin var Menneskets fekale historie. Eg haldi, tað kann týðast til nakað sum søgan um mannatrekkin. Men tað er líka natúrligt sum at eta og anda og alt tað har. Jens Eli syngur í sanginum Gomul minnir, at í fjøruni sá man húkandi menn. Hvar gjørdu fólk burtur av sær? Nei, altso, tað er, altso, og tá tú kemur, altso, hatta myndin er, hatta er ein bukka, hatta er ein bukka, sum kallar tað náttkassi. Og faktiskt er tað eisini ein rættiliga nýggj ting. Eg haldi, tað er onkustaðni, prestagarðarnir høvdu so lokum, staði, sum tað eitur, at man kann sita á. Og so kemur tað inn eisini, men tað var ikki partur av arkitekturinum yvirhøvur. Tú setti tað í nógv av teimum gomlu húsunum hevði tú einki. Og eg veit ikki hvat, tað var ikki til, men altso, eg má siga, tað sum kom inn, skuldi út. Ja. So eg haldi, at konufólkini hava hjálpt sær sum best, onkustaðni innanhúsis á ein máta, og mannfólkini, tey yvirhøvur, viss tú sært sjálvt í mínari tíð, teir fóru út um, sum tað so pent at loysa sær buksurnar onkustaðni. Ja. Og eg minnist eisini, tá eg var smádrongur í Sørvági, gingu út á Bakka, allastaðni runt um, eftir breiðagrasinum. Altso, mannatrekkur lá nógvastaðni. So mannfólkini yvirhøvur, viss tey vóru so mikið fræg, at tey kundu ganga úti, so kláraðu tey uttanfyri. So at tað, sum Jens Eli sigur, hatta er púra korrekt, so var tað. So var tað. Ja. Og tú minnist til, eg minnist til tað, og til fleiri sovorðnar søgur, so at innandura var ikki, men konufólkini kundu vanliga ikki fara út. Og kasta vatn, og tað var allastaðni, altso, tað. Ja. Nær flytur so kemur, so fáa, so fáa tey, so fáa tey sovorðnan ein náttkassa, og hann kemur oftast undir kjallaran, og summi hevur hann úti. Úti. Ja, viss tað passar ein lítil hús fyri har. Og tað líkasum, at hatta hoyrdi ikki upp í ordiliga, at hatta var ikki prioriterað. Ikki sum í dag, hvar ið baðirúmið er líkasum til templið í húsinum, altso, tað er tað dýrasta rúmið, hvar ið fólk kunnu hava. Ja, tað er sum, ja, ja, marglatið stovur, næstan. Tað er marglatið stovur, og so her er hent ein kultur, ein fokusering. Altso, hvar man sigur, tað fekala er blivið, fingið ein sorts tempelstatus í dag, hvar alt tað sum er við rein og hygienu at gera, sum tað ikki hevði fyrr, tá hoyrdi tað slett ikki upp í húsini. Tú vildi avnokta tað, tað hoyrdi bara til har. Men teir siga tað við hesi nýggju stóru vesunum, at mannfólk brúka rættiliga nógva tíð inni her, tí at teir eru trokaðir vekk úr øllum rúmunum í húsinum, og hatta er tað einasta rúm har tú kanst steingja, og eingin spyr teg inn. Situr og les, kanst sita og lesa inni her. Tað er so mikið hugnaligt, tú kanst sita og lesa inni her. Tað er frið inni her. Ja, ja, tað er eisini ein friðsæla. Og tí er tað nokk ganska viktigt, at tað er rúmlig hugnalig rúm. Men so ein bukka, har tímir tú ikki sita leingi. Nei, her situr tú ikki leingi. Nei, her situr tú ikki leingi. Her sleppur tú tær vekk sum skjótast. Eiturkoppar, tað var smádrongur, alt møguligt gekk inn her. Ja. Tú, Jón Páll, vit, tá eg sigi her, gomlu, sum vit kalla fyri gomlu føroysku húsini, sum hava árin, sum vit hava fingið árin uttanfrá, áðrenn vit ordiliga fara í holt við at byggja onnur sløg av húsum, so prøvar man at gera onkrar tillagingar. Ja, eg haldi, akkurát hetta her, hatta haldi eg vera mest interessanta periodan í føroyskari søgu. Tú hevur hesi stílreinu gomlu húsini, sum tú vísti at vit sóu í áðni á Selatrað. Ja. Tað eru pen hús, fyri so vítt. Og so kemur ein, hvar tørvurin á øllum verður nógv øðrvísi, og so fer at eksperimentera, og so byggir tú uppá, lyftir upp, og lyftir eitt loftið upp og byggir forskelligt upp. Tá fært tú eina rúgvu av øgiliga interessantum húsum. So, og tá er tað tørvurin hjá fólkinum í húsunum, sum er. Ja, tú krevur meira pláss. Ja, og arkitekturin er, sum fyrr eydnaðist tað væl, og sum fyrr, men tú sært allastaðni. Tú sært allastaðni, ja. At loftini, at veggurin verður lyftur upp, so tú fært størri loft. Tað er størri loft. Her er so, her er lyft upp annan vegin, men tað kann gott vera, at tú seinni í tíðini tekur kvistin burtur og Ja, ja, so kann tú, og tað er, hatta er nakað, sum fólk sjálv finna uppá. Tey finna uppá tað sjálv. At ikki arkitektar bjóðast. Ja, kanska seinni, akkurát tí, men ikki tá. Nei. Sumt eydnaðist gott, og sumt var meira stuttligt. Men hatta er ein praktisk loysn. Tað er ein praktisk loysn, við at fáa rúm inni. Og serliga tá ið fólk fóru at fáa vesi. Ja. So máttu antin taka kamarini undir, ella gera ein kvist, at tú fært forskell fyri at fáa tað inn. Tað er fyri at ta tørvur sum, her hendir nógv. So tú kanst studera nógv meira, viss tú vilt. Ja. Ja, men reint, kann man siga, at tað er øgiliga praktiskt hjá fólkinum, sum búgva inni í hasum húsunum her, tey fáa nógv meira pláss, men reint estetiskt veit eg ikki ordiliga um. Men tú er, altso, hatta fer ikki til, fólk eru glað fyri húsini, tað er viktigasta. Fólk eru glað fyri húsini, ja. Og so tað er so dripið, so tað er smak og behag, ja, men tað er ikki tað, tey hugsa um, tað man skal vera fult brúkast. Nei, nei, tað er líka mikið um tað sær soleiðis út, ella onkur annan, altso heim, kæri heim, tað fer altíð at vera. Hasi húsini eru, hetta er ein rímiliga pen hús, hann hevur ein góð loysn og fær gott pláss og so víðari. Ja, og at tað er heim, kæri heim, at tað er heim, sum tú minnist til. Heim, heim, pen hús, væl røkt, so hatta er eitt fínasta lag. Ja. Aftaná at man roynir at gera, broyta nøkur viðurskiftir og økja um húsið, bústaðararealið, so kemur ein nýggj tíð uppi í, aftan á kríggið kanska, ella um ta tíð, og tá fara vit at fáa eitt annað tilfar frá tað mesta, har vit stoypa húsini upp. Ja, tá kemur, at betongið kemur. Tað fyrsta tú gert, tað fyrsta betongið kemur, tað fyrsta tú gert, tú begynnar at stoypa kjallararnar, ella fundamentið. Ja. At tað fyrstu gomlu húsini hava verið lagað av gróti, so gert tú, so stoypir tú grundina undir húsini, eg haldi, at tað er til fyrst, at áðrenn fyrsta handarbeiði, ella har á leið. Og seinni, tá í tjúgunum, so er tað farið at stoypa øll húsini. Og tað eru somu húsini, altso, tað er bara stoypt eftir við timburhús, somu hús innrættaði. Tað er innrættað á sama máta. Og so seinni, tá koma til miðjuna í, beint áðrenn annan heimsbardaga, tá er tað, tey fara at gera hasi húsini við hesi kassarnar, sum teir koma upp tá. Og tey koma tá, og summi vóru í einari hædd og tveimum hæddum, og summi trimum hæddum. Vóru teir, og innrættingin kundi vera eitt sindur ymisk. Ofta var identiskt sum tey gomlu húsini. Ja, tey lítlu. Ja, men alt eftir hvussu størri og stór húsini vóru, hvør átti tey, hvussu ráð tey vóru, og hvør hevði stoypt tey. Hatta var ein bíligur máti at stoypa hjá fólki, fyri at tey sum ikki høvdu nakrar pengar, tey fingu sett nakrar formar upp, og so fingu tey klamsað tey saman, og onnur vóru prýðilig og faktiskt øgiliga flott hús. Tað er øgiliga ymiskt. Ja, her stendur skorsteinin eisini mitt upp ígjøgnum. Ja, hann, tað er tað viktigasta, kaminan, hann er stadigvæk mitt í húsinum, nær man sigur. Men tá tú gert hesi húsini, so fært tú aðrar møguleikar eisini innrætta, og serliga tá ið sentralvarmin kemur, ella miðstøðuhitin. Ja, men sentralvarmin kemur longu í tjúgunum, og bað og alt sovorðið. Tað kemur longu í tjúgunum, ja, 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 men tað var luksus, tað var nøkur fá fólk sum høvdu øgiliga fín, og keypmaður og sakførarar, so ikki tað bygd, kanska onkur kanska. Men tú skalt upp í hálvtrýssini, trýssini. Tá verður sentralvarmin, man sigur, tað vanliga hjá øllum fólkum, og tá kemur ein boom til tú fært í øllum húsum, tú kallar fyri sentralvarma, tað er tá, og so er tað komið síðan, oljufýringar og alt. Tað hongur saman við oljuni. Tí tað var so besværligt at hava sentralvarma við kol, so skuldi tú fýra tað við kol, ella so. Ja, tað skilji eg. So tá verður, altso, tað praktiskari tá. Og eisini tá, so, um somu tíð fáa hús vesi eisini. Altso, øll vesi og septangar og so víðari. Tað hendi tað. Ja. Og sum undrar meg lítið sindur, tað er tað at húsini, tað sær út sum um at húsini økjast ella vaksa, og familjan minkar. At tað verða størri hús til færri fólk. Ja, ja, tað veit eg, og tað fólk, at fólk skuldu hava pláss, altso, og tey gomlu húsini nokk so leingi, at tey, nú, akkurát nú, eg haldi í dag hava tey allar, tey flestu, øll hava, størst øll hava sína egnu song. Men tað var tað ikki fyrr. Og egna kamar. Egna kamar, og, ja, og tá svóvu tey fleiri, og, altso, og børn svóvu hjá abbum og ommum fast, altso, ikki bara so til húgvu og sova hjá ommum og abbum. Tey høvdu fast song, so, viss tey arbeiðskona, so kundi gott hava barn sovandi hjá sær, so tað var ikki pláss til annað, so var tað. Nokk so leingi. Alt eftir hvussu nógv fólk var í húsi sjálvandi. Ja. Høvdu tey níggju børn, so var ikki pláss til øll, men høvdu bara tvey, trý fólk, so var betri pláss, so er tað. Ja, ja. Tú, og tú sigur, at tú hevur valt trýssini sum eitt skeringspunkt, og tá koma nýggj húsasnið og húsaskap, og fólk byrja at byggja meira individuelt, at húsini ikki byrja at líkjast. Ja. Men eg havi tikið trýssini, eg havi tikið tað frá miðøld upp eftir, frá miðøld ella upp eftir til 1960, tað er meir. Tað er tí at í teirri tíðini frá, vit hava, altso, vit hava gamla, altso, tað gamla víkinghúsið, ja, langhúsið, so hava vit stovurnar, sum kalla, ella roykstovuna, seinni sum fær glasstovu, sindur variatiónir í tí, sum útviklar seg sindur upp á 1900, og so kemur tað næsta húsið, tað er hesi her við, sum norðmenn kalla midtbybygghús, húsið við kaminini mitt í og stovuna, sum vit so selatrað, og so kemur tað nýggja húsið, tað er hasi kassarnir av betong. Tað eru tey fýra fólksligu húsini, sum eru til, tað er bara tey. Og, men sjálvandi, tað er altíð onkur, sum byggir øðrvísi. Og summi kunnu byggja húsini meira fín og elaborera tey, alt er sum tað er, handverkarar sum tað dugdu og so víðari. Og teir, sum bestemma húsini, hvussu er tey vanligu húsini uppeftir, altso, sum fólk bygdu, tað er handverkarar. Tað er teir, sum vit, man sigur, innanfyri etnologina, tað er traditiónsberarar, teir vistu akkurát, hvussu tað var. So fólk, altso, og í dag brúka fólk, ung fólk sum byggja hús, tey brúka kanska eina rúgvu av tíð, hvussu húsið skal vera, tí húsið skal vera partur av identiteti. Tey skulu liva so í húsið skal vera sum tey vilja hava, so var ikki fyrr. Fólk var, altso, eitt hús var eitt hús, og fólk, øll, tú veitst, tú gjørdi tað sama sum hini. Tað sigur eisini eitt sindur um samfelagið, at samfelagið verður meira, altso, fyrr var homogent, nú verður meira heterogent, tað er so ymiskt, at fólk eru so ymisk og individuell, og alt tað kemur, alt tað broytist, og so fært tú at her, hetta húsamangið sum er, verður øgiliga ymiskt, altso, í dag. Hvar øgiliga ymisk hús, so fært tú eisini, nú fært tú eisini íbúðarhús, og so fært tú bæði í Klaksvík og allar aðrastaðni, so tað verður øgiliga ymiskt. Og øgiliga ymiskt, tí fólkini blíva ymisk, tað er ikki somu fólkini. Nei, og vit vilja ikki tikið so øgiliga nógvar myndir afturat, tí at tú hevur øgiliga eitt rúgvismikið myndatilfar í bókini hjá tær, so tann sum lesur kann altíð fara at hyggja eftir mynd og líkasum peila seg inn á, hvat skrivar Palli um, og hvar, og so kenna tey aftur, altso kenna myndina aftur í tekstinum og líkasum. Ja, eg havi roynt at fáa tað, so skal leitorð eisini, so havi eg eisini fingið, altso, man kann finna út, og eg, altso, á ein máta, eg havi følt, at tá eg skrivi hesa bókina, so havi eg følt meg, at eg haldi øgiliga viktigt at fáa autentitetin við, altso. Eg havi følt meg, hvørt følt meg sum ein, altso, til dømis sum eitt fiktivt seminarium, har ið fleiri fólk koma við ymiskum sjónarmiðum. So eg havi følt meg sum ein orðstýrara. Hvar eg lati fólk sjálvi tosa, fortelja, hvussu tað sá út, hvussu tey høvdu tað. Eg haldi øgiliga viktigt, at tú kemur so langt, so nær fólki sum møguligt, tey sjálvi siga, hvussu tey føldu tað, og so víðari. Tí verður hon nakað long, og eg havi nógv sitatir í eisini. Ja. Í Klaksvík hevur man ikki havt so øgiliga nógva alternativa bygging. Fyri nokk so nógvum árum síðan, tá bygdi man nøkur samanbygd hús. Man byrjaði langt áðrenn tað í Havnini. Og hetta er verið í sjeytiárunum, og tann rekkjan av fimm húsum, tað bleiv sjálvandi kallað fyri Kongaríki beinanvegin, tí at tað var so mikið stórt, at tað mátti vera Kongaríki. Tað nýggjasta í Klaksvík, tað er ein roynd at byggja íbúðarhús. Og hetta er so Biskupstorg. Og her verða tað sjálvandi fólkini sjálvi, sum koma at bestemma, hvussu tað sær út, við teimum tingunum, tey fylla inn í. Annars eru íbúðirnar líkjast nokk so nógv. Men tað, sum eg vil siga, at tey gomlu húsini og tey nýggju húsini, nú eri eg sjálvur uppvaksin í einum húsum frá trýssunum, og Óluva er uppvaksin í einum sovorðnum gomlum mittpípuhúsinum, og eg kann so siga, at eg eri uppvaksin við einum heimi við klaver í stovuni, ja, og Óluva er uppvaksin við einari kúgv í kjallaranum. Men so Óluva er nakað til felags. So tú, Óluva, nakað til felags, ja. Men møguligvis enda vit bæði inni í einum sovorðnum sum hasum her, so hava vit loyst okkum frá øllum tí gomla og flyta inn í eini hús. Men hetta her er ikki eini hús her, hetta er ikki gamla brimbardabýli, hetta er ikki Eg smátt veit á grønu ong, altso. Nei, hetta er heilt nakað annað. Hetta er nakað heilt annað. Og hatta er tað sama, hatta er Klaksvík, finn eg, at tú í Havn hevur eitt longur her, tú sært tað, og hatta er tað, alt hatta her royni eg at fáa í síðsta partin av bókini, hvar líkasum, hvar er frá einfeldi til margfeldi, hvar tú fært heilt onnur ting, men tað, altso, húsini, tað er annað fólkaslag, sum býr í hesum húsunum. Tað er júst tað, tað er heilt onnur fólk, sum sita við teldum og teldlum og hava heilt onnur ting. Eg ganga ikki, vit ganga ikki spæla sandinum og fanga ternumurtar og merkja skrubbukitl undir iljunum og tunnuflak. Tað er heilt onnur ting, eisini. Tað er onnur krøv til húsini og alt tað, so, sum, alt lívið sum er. So tað, hús og menniskja avspegla hvørt annað. Tú, og við hasum her orðum, Palli, so vil eg siga túsund takk fyri samrøðuna, og eg vil siga stóra, stóra takk fyri bókaverkið. Hetta er eitt so mikið stórt verk, at eg vildi hildið, at tey allarflestu húskini í Føroyum burdu ognað sær hatta her. Og í hvørt fall fyri at kunna seg um okkara forfedrar og okkara søgu og um øll viðurskifti í einum húsi. So hjartaliga til lukku við bókaverkinum, Palli, og enn eina ferð hjartaliga til lukku við 75 ára føðingardegnum. Takk, takk. Og her siga vit takk eisini við hetta runda borðið. Og takk til tykkum, sum hava hugt og fylgt við, og vit fara at enda við, at Birgit Adela og Jóanes Andreasen fara at framføra eitt verk fyri okkum. Ger so væl. Takk. Vit fara at enda við eini ariu úr operuni Gianni Schicchi eftir Puccini. Og hendan operan, hon gongur fyri seg í Firenze. Tað er eitt ungt par, sum er forelskað og ynskja at vera gift, men foreldrini vilja ikki loyva teimum. So nú stendur hendan unga gentan framman fyri pápa sínum og bønar hann um at siga ja. Og ja, tey, sum hava verið í Firenze, kanska kenna nøkur staðarnøvn aftur í hesi ariuni. Hon nevnir nemliga Porta Rossa, har tey ætla at keypa forlovilsesringar, og Ponte Vecchio, tann gamla brúgvin, har fer hon, um pápin ikki vil loyva teimum at vera saman, So fer hon til Ponte Vecchio, og har ætlar hon at kasta seg út í ánna Arno. Ó, góði pápi, o mio babbino caro.